Bu videoyu sadece kızlar görebiliyor. Çünkü erkeklerin çoğu yapamıyor. Kız mısın yoksa erkek misin? Video sonunda göreceğiz. Hangi çantayı istiyorsan ona 3 kere tıkla. Tamam bu çok kolaydı. Şimdi 3 saniye içinde kanalıma abone olup videoya like at. Helal olsun. Hadi bakalım şimdi yoruma erkek misin yoksa kız mısın olduğunu yaz da görelim.